mutatumiza kai 20,000 pa nambala yomweyi. Kumapeto a chaka cha 2023 ku Malawi kunatuluka Kanema amene anahita kwambiri. Kanema amene moto wake unali School Days, amene munali ma actor odziwika bwino ngati Kendo, Phwedo komanso Mphaso. Koma nkhani ndi yakuti amene anajambula filimu iyi pa 2 May akutulusanso Kanema wina. Koma nkhani ndi yakuti Kanemayo ahita ngati oyamba uja. Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Filimu ya School Days imene inayikidwa pa YouTube pa 30 December mchaka cha 2023 inapangisa Amalawi ochuluka kugwa mchikondi ndi mafilimu aku Malawi amene nthawi zambiri sapezeka pa masamba monga a YouTube. Kanema amene anajambulidwa ndi Amalawiyo anali oonesa nkhanza zimene ana asukulu makamaka sukulu zogonera komweko amakumana nazo akapita m'masukulu a boma. Ndipo Kanema ameneyo anali kuonesa kuipa kwa nkhanza zimene zimachitika. Kuyikidwa pa YouTube kwa video imeneyi kunathandizira kuti Amalawi ochuluka ayiwonere videoyi mosavuta poyerekeza ndi mafilimu ena ngati Fatsani mwachisanzo. Mu nthawi imene ankajambula filimu ya School Days inali nthawi imene ankaziwa anali anthu ochepa, potengera kuti maproducer kapena kuti anthu amene ankajambula filimu iyi anali kuti akufuna azigulire malo mu industry. Koma posatengera izi, video iyi inafika 1 million views muma wiki atatu oyambirira atangoyika pa tsamba la YouTube. Tikutitu ma views okwana 1 million zimene zinatanthauza kuti anthu ochuluka anayionera, anthu ambiri anayankhulapo, anthu ambiri anayikonda video iyi. Mu nthawi imeneyi ndikuti School Days ili mkamwa mwa anthu anali kuichita react ma TikTok ndi malo osiyanasiyana, potengera kuti nkhani yake anthu ambiri ankayichita relate. Pokutha masabata ochepa, anthu amene anatenga mbali yosogolera filimu iyi analandira mphoto komanso zikho zosiyanasiyana powathokoza pa ntchito imene anagwira mu filimu imeneyi ya School Days. Patadusa pafupifupi chaka chimodzi, mu chaka cha 2024 chakumapeto analengezanso kuti akujambula Kanema wina amene moto wake ndi Welcome to Maula Prison. Atenga mbali yake anali omwe aja amene anali osogolera mu filimu ija ya School Days. Anthu awa ndi monga Kendo, Mphaso komanso Phwedo. Koma patangodusa masiku ochepa atalengeza kuti premiere yoyamba ya filimu iyi ikachitika ku Lilongwe pa 2 May mchaka cha 2025, kapena kuti patangodusa masiku ochepa atalengeza kuti akufuna akhazikise filimu imeneyi ya Welcome to Maula Prison. Chinthu chimodzi chimene anthu ambiri sanachilingalire chinachitika. Mmodzi mwa ma actor oziwika bwino mu filimu iyi anamangidwa ndipo patadusa masiku ochepa anatuluka pa belo. Koma kodi imeneyi inali stunt kapena zinali zenizeni zimene zinachitika? Tiyeni tioneko pang'ono za actor amene anamangidwayo. Ameneyi dzina lake ndi Phwedo, amene dzina lake ndi Tumpe Nigel Ntaya. Iyeyo anabadwa mwezi wa Disemba mchaka cha 1994. Iyeyo amakhala ku Lilongwe ndipo anaphunzira za utolankhani. Amajambulanso ma videos mu nthawi yake imene ali free. Iyeyo ndi ochokera mbanja limene limachokeranso mmodzi mwa oyimba a K2B amene dzina lake ndi Dirty Flow. Pamene ankajambula filimu ya School Days, Phwedo amene dzina lake ndi Tumpe Ntaya anali ndi pati ija ya Zaki. Nkhani yake inali yokuti angokhala mmodzi mwa anthu ozunguza, koma iyeyi akhale osogolera popita pokalanda nkhuku imene Mphaso anabwereseredwa. Koma pojambula movie amene ankayenera kutenga pati ya Phwedo
analephera kupezeka, ndipo Tumpe Ntaya anatenga pati ya Phwedo zimene zinapangisa iyeyi kukhala main actor wa filimu imeneyi, zimenenso zinapangisa kuti filimu iyi imutchukise. Watina jijo shamene ndo watina character ya Phwedo ifera tina characters tuvaya ku shoot. I think anatumizwa tengo ni watini end business ntoranga nawo jani ntobanga nawo attend the shooting de mageza nangora okay taisiri iwe kendo sida mageza ndo ulipopo umenya character nefera nango yonesa ya Phwedo. Iyi inali filimu yachiwiri kupezekamo after kupezeka mu filimu ija ya Where My Heart Belongs, imenenso ndi ya mwini wake wa filimu imene ya School Days komanso Welcome to Maula Prison. Chaka cha 2025 ziko linazizimuka pamene kunamveka uthenga woti Phwedo wamangidwa. Apa panali pa April 22. Intaneti inagawanikana pamene anthu ena ankati ayi imeneyi ndi stunt imene akufuna kuti achemerere movie yawo cholinga chakuti ikhale mkamwakamwa pamene pakufika pa 2 May anthu ambiri akhale ndi chidwi kuti ayionere, anthu ambiri akhale ndi chidwi chogula matikiti kuti aone kuti kodi ndi zenizeni, pamene anthu ena ankati ayi ndizoona ndithu. Koma anthu ambiri anazizimuka pa 23 April apolisi atasimikiza za kumangidwa kwa Tumpe Ntaya, ndipo akulankhula kuti iwo sapanga nawo za stunt. Koma patangodusa masiku okwana atatu Phwedo anatuluka. Apa panali pa 25 April ndipo anatuluka ku khoti pa belo pamene boma linalephera kupereka umboni oti Phwedo akhonza kuzasokoneza umboni akatuluka. Koma funso ndikumati itatuluka filimu ya School Days, Phwedo anatamandidwa ndi kulandira mphoto zosiyanasiyana kuchokera ku makampanizi, kupanga ma advert, kuonekera malo osiyanasiyana, ndipo iyeyi anali superstar kwa nthawi yayitali. Funso ndikumati ikatuluka filimu imeneyi ya Welcome to Maula Prison, kodi Phwedo akhalanso hero ngati kale? Kodi iyeyo akhalanso obeba oti makampani ndikumamupasa ntchito kuti agwire? Moti iyeyo akhonza kukhalanso ndi ma role osiyanasiyana m'mafilimu monga Mushroom Shades, monga mwinanso kupasidwa ploti, kapena anthu osiyanasiyana ma superstar aku Malawi ndikumamuchemerera iyeyo kuti ndi dolo? Potengera ndi milandu yake imene iyeyo akuganiziridwa kuti anapalamula, kodi mabungwe akhonza kumugwiritsanso ntchito kuti azinenerera malonda kaya masukulu ndi zinthu zina zotero? Okay, now mwina funso ndikumati kodi uku kukhala kugwa kwa Phwedo kapena kukhala kugwa kwa madolo amene anapanga filimu ya School Days? Pa 2 May tiona sogolo la kugwa kapena kuyimanso kwa Tumpe Ntaya, amene ndi Tumpe Nigel Ntaya, amene ndi actor amene amadziwika kuti ndi Phwedo, amenenso anatenga nawo pati ya Welcome to Maula Prison. Ine ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi Nditana nawe musandopyeze, ine mamicha mnalonse ndikuwadziwa. Maso athu ali pa 2 May kuti tione sogolo la Phwedo, anthu amtamandiranso.